Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Keras nggak, Bu? Hah? Itu daging sapi mati nggak dimakan. Tulangnya. Itu tulangnya lembut, Bu. Kan Ibu udah bisa makan tulang. Tapi nggak tulang sapi juga. Kalau tulang ayam iya. Mau, Mbak. Mau, Mbak. Mau. Ini. Bu, taruh deh Bu ini. Yang mana? Yang ini kan ini panjangnya makan dulu. Coba. Pedes deh. Pedes. Pedes. Ya, yang makan yang itu. Hah.